RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lai Siangtho bulphuh in kha an vakna ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i zak lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah cina mite damsakna thu, tua cina mite lakah Simon i sungnu a damsakna thu i mu hi. Lungdamna thu genin a pai kawikawina panin ah tuni in ah Topa Jesu Simon inn ah hong hawh hi. Simon sungnu pen nakpi takin ah cisa nat in ah om ahih manin ah damna Topa tungah na na ngen hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah ama kiangah na natna khempeuh dam ta hi ci-in ah a gen khit phetin ah a natna khempeuh dam siang hi. Hih thu i et tak ciangin ah Topa Jesu i vangliatna, Topa Jesu in ah leitungah hong paina, leitung mite in ah gupkhiatna a ngah nading, kha gupkhiatna bek hi lo in ah pumpi a dingin zong eite suahtakna i ngah theih dingin ah hong pai ahi hi. Topa Jesu a damsak mite i et tak ciangin dawimangpa i bawlsiatna a thuak mite zong na damsak hi. Mittaw, khelbai, bengngong, hih bangin ah natna tuamtuam a neite Topa Jesu in ah na damsak hi. Hih bangin ah natna satnate a damsakna thu mi tampi takin ah mu-in um uh hi. Tua mite lakah dawite nangawn kihel in ah, hih dawite nangawn in ah Jesu i bawl na lamdangte a muh tak ciangin ah Topa um uh hi ci-in ah Lai Siangtho in ah na gen hi. In ah hih Topa Jesu i sepna bawlnate, a bawlna lamdangte tuni in ah eite sungah zong Topa in ah hong bawl thei hi. Tua na lamdangte eite sungah hong bawl tak ciangin ah Satan in ah hih na lamdang a muh tak ciangin ah, aw, Topa in hih bang a bawl thei ta maw cih kammal khat gen in ah a lungkim ziau bekte ahih loh ding thupi hi. Topa in ah nang tungah na lamdang tampi bawl thei hi. Na natna na satnate damsak thei hi. Na khituite hong nulsak thei hi. Na dahna na kahna panin ah lungdamna ah hong puak thei hi. Tua bangin ah hong puak tak ciangin ah hih a lamdang nasepna in ah Topa nasepna ahihna phawk in ama tungah lungdam ko in, ama tungah na lungdamna na koh khit tak ciangin ah, Topa aw, nangmah in ah a vanglian takpi mah na hi hi. Nang i sepna, nang i bawlnate kei tungah nakpi takin ah lian hi ci-in ah amah i phat theih ding pen thupi hi. Dawite in ah Topa i nasepna mu in ah a up uh hang, Topa nung na zui lo hi. Topa na na sem lo hi. Topa thu na zui lo hi. Tua in ah hih dawite tawh i kilamdanna tuni in eite in ah Topa i nasepna i muh khit phetin ama i gen thute zong a zuite hi ding thupi hi. Ama i na a semte hi ding thupi hi. Tua manin ah ute naute, Lai Siangtho masa sungah Misiangtho Paul in ah Korin mite tungah a laikhakna, Colossian mite tungah a laikhakna bang na gen hiam cih leh, note in ah Apollo pawl, ahih kei leh Paul pawl hi ing ci-in ah na kisel uh hi. Ahi zongin ah Apollo hi ta leh, Paul hi ta leh, kuakua hi ta leh, eite khempeuh pen Pasian na a semte hi lel hi hang. Ken ka suan a, Apollo in ah tui buak hi, a khangsak Topa hi lel hi. Tua in ah ei sepna tawh a piang bangmah om lo. Topa in sep kei leh bangmah piang thei lo hi. Tua manin ah Topa sepna, Topa i vangliatna eite in ah a tawntungin ah thei-in, ama i vangliatna tungah kinga-in, ama tungah muanna kip i neih tawntung ding thupi hi. Tua manin ah kei tua hing, tua hing cih tawh kiphatsakpih, ahih kei leh kei ama pawl hing, kei ama pawl hi keng cih tawh kisel, kitawng, kam kinial cih bang om se loin, tuni in ah Topa in nasepna eiteng khempeuh in ah Topa sungah Pasian i vangliatna sungah pumkhat sakhat hihnate eite in ah lakkawm in ama na i sep ding a thupi penpen ahi hi. Topa Jesu in ah leitung hong paina in ah ama i gam le lei a tangzaisak ding, ama i gam le lei leitungah a tungsak dingin hong pai hi a, tua ama i nasepnate eite in ah tuni in ah eite khat ciat khat ciat in ah i zop to ding thupi hi. Topa gam a tangzai nadingin ah ei i dinmun ciat ah ei tan ciat ding tavuan la in ah mapang khawm ciat ni. Thuciam Lui Lai Siangtho sungah Judah minamte cihna sa, Israel minam thak cihna tawh teltakin hong gen hi lo hiam? Keima ukna sabuai kim a, note tawh an ne tui dawn in, Israel nam 12te tung tokhom tung thu na khen ding hi. Nungzui 12te pan kizom, tui sawmna ngahsa, Catholic pawlpi nungzui an ne a lian, teltuam minam thak ahi uh hi. Innkuan nuntakzia cih thulu nuai-ah tuni i kikup dingin ah cidamna tawh nute le tate kizopna cih thulu neu tawh tawmkha kikupna nei ni. Tate pen nute pate kep dingin hong kipia hi a, ni khat ni ciangin Pasian amaute i khut panin hong ngen kik ding hi. Amaute pattahna ah a hun tamzaw, thungetna a tamzaw i zat kul mahmah hi. Hilhna man a tamzaw kisam hi. A hang om loin natna om lo hi. Naupangte a natna uh a tam pen kepdan man lohna hang zong hi thei hi. An nek hun man lohna, khuadam hun ciang a puan lum zo lo, sisan hoih takah a pai theih nang thasanna om lo, sisan siangthosak ding huih tampi ngah lo cihte hang zong hi thei hi. Nute pate natna a piangsak pen kankhia-in a manlang theithei-in bawlpha ding kisam hi. Natna a dalkholh nang natna koici bawl hoih ding cih nu le pan kisin thei hi. A diakdiakin nu in innkuan sung a dam lo hong om ciangin bangci bawl ding cih theihuai phadiak hi. Innkuan ki-ukna ah siangtho nading thu, nate ahi sitset a koih nading thu cihte a om kei leh kicing lo hi. Tanote a pumpi a khan nading, lungsim puakzia a hoih nading le gamtat hoih a gamtat theih nadingin nu in lam a lah kei leh a dahhuai mahmah khelhna khat ahi hi. Bangte mihing adingin a hoih pen an ahi hiam i theih nangin Pasian in hong gelsak a, a masa pen an thute i kan kul hi. Mihingte bawlin mihing lungsim a thei Pasian in Adam adingin an ding gelsak hi. A cidam dinmunah i om den nadingin tha a piangsak ante a kicingin i nek ding kisam hi. En i gel theih nak leh cidam nadingin a kituak an pen mun khempeuh ah a kingah theih ahi. Buh, mangbuh, vaimim cihte nam tuamtuamin kibawlin mun khempeuh ah kizuakkhia hi. Tua mah bangin beh, ci cihte zong kibawl hi. Tuate tawh a kibangin ah singgahte zong gamlak pan hong kizuakin bek tham loin i omna mun tekah a kicing mehteh mehgah tuamtuamte pen sa kihel loin a hoih le tha a piangsak thei nek le dawnte a kicingin i deihdeihin kiteel theiin a hunhunin i zang thei i ne thei hi. Hih leitung khempeuh a piang mihing khempeuh, naupang khempeuh pen Topa Jesu neih ama a hi a, ama kammalte umin thukham le thuhoih tawh pattah ding kisam mahmah hi. Nu in naupangte thungaihsut theih nading a neih a kipan honpa theih a, a it theih nadingin hilh ding zong Pasian hong piak vaipuak tavuanpi khat ahi hi. Tanote hoihtakin makaih a vantung mite tawh kikhawl thei dingin i tanote i pattahna ah nu in a siamna a zat theih nadingin ngaihsut siam a i nuntak ding Topan hong deih hi. Hih theih bangmah nei lo bekbek paulam a i om ding zong hi lo hi. Topate kiang, nungak siangthote kiang le siamsinna sangte peuh ah pumap khit zong hoih lo hi. Nu le tate kizopna a masa pen hi ding a, a zomah a dangte tawh kizop ding hoihzaw hi. Nu in sangsia masa penpen ahi ding thupi penpen hi. Naupangte in pawl deih mahmah uh hi. Amaute tungah itna a lak den ding mi zong lunggulh den uh hi. Amau pattah theihte nu in zong pattah ding sa uh a, ama i dahna le nopnate nu kiangah ko thei uh hi. Tua bang hun ciangin nute in a tate i thute awlmawhsak loin om ding hi lo hi. Awlmawh loin om kha zenzen le uh amaute hong khasia ding uh hi. Tanote adingin nute i kinna pen manpha mahmah hi. Nute kiangah a gamlum tate pen gamlapi-ah amaute a lungnop nadingin kimawlna khat peuhpeuh tawh a kimawl theih nading khat gelsak ding hoih hi. Tate pen guaksuakin a om loh dingin nute in a kin kul mahmah hi. Amau pen a thupi pen hi a, midangte amau kiang hong pai uh teh amau nuai-ah a om dingte hi ci-in hilh ngei lo ding hi hang. Nu pawlkhatte in a tate nop a sak theih nadingin hun tampi pia uh hi. I nuntak sungah lungkiatna le haksatnate a nawk thei dingin i hilh ding zong kisam hi. Ahi cih tham lo, haksatna lelte tungah i lungkham ding sangin tuate i gualzawh theih nadingin amaute i hilh ding kisam mahmah hi. I tate in ei hong vei theih nadingin koici hilh ding ka hiam cih zong kan ding kisam mahmah hi. Nute pen a gim luat manin khat veivei teh a tate uh thu hilh ding le itna lah dingin hun a nei lo danin kisa kha thei zel hi, ki-om kha thei zel hi. Ahi hangin i kidop ding thu pen i tate in inn sungah nute kiang pan itna le kithuahkhopnate a ngah kei uh leh tua a lunggulhte uh a pualam pan hong zong dinga, a nuntakna le a kha hong sukha thei ding hi. Nu pawlkhatte in melhoih nang le za neih nangin a hun, a mit, a khutte a zat manun a tate lungsim sungah kisilhna le uangtatnate neisak uh hi. Ahi hangin a tanote tawh hun tomno sung a kimawlkhawm dingin awng thei lo uh hi. Tua bangin a gamtat manun a tanote hong khanteh kiphatsakna le a hong pattah lam uh kimu thei hi. Tua bang a muh phat uh teh khitui hong luang thei hi. Ahi hangin a vawh bangin a at lam uh ahih lam kimu thei tuan lo uh hi. Nu pawlkhatte leuleu in tanote tawh a kizopna uhah khuahek dan tuamtuam hong zang uh hi. Khat veivei teh tanote a siat theih zawh zah ciang dingun a deih uh zuihpih zen uh hi. Khat veivei teh lah amaute lungnop theihnate a nawngkaisak thei zel hi. Tua dan gamtatna pen Khristu limlahna hi lo hi. Topa in naupangte it hi. Topa in amau lungsim puakte uh thei-in amaute i nopsaknate le zetna a thuak khawng uh teh amau tawh kibangin hehpihin na thuakpih hi. Tanote pen Topa Pasian a hi a, ama neihsa i kepsakna ah thudotna i thuak ding hi. Topa in hih tapa le hih tanu khoihin kem in, kei a dingin hong pattahsak in, kumpi inn lim sunin a nuntak zia hong zepsak in. Topa inn sungah a tun theih nadingun nu a kici khempeuh in Pasian kiang pan sawlna siangtho i nei i ngah hi. Tua ni ciangin Topa nong kepsak tanote le kei hiah om ing ci-a i ap kik hun dong hih lei-ah nu le ta kizopna i thaman in tawntung gam hong tun Topa maipha ngah a lungdam kipakna nu le tate kizopna hong hisak den ta hen ci-in kong tangko hi. A za ngai mimal kim ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Innkuan siangtho Jesu, Mary le Joseph-te, a etteh huai innkuan hoihte hi. Sianmang aw na lau kha, pa bangin hong leng aw, a siangtho innkuan hong hisak aw. NYCA innkuan hoihte, sepna peuh ah lungkim tawh semkhawm diamdiam. NYCA innkuan kikilente, eina peuh ah maitaina tawh kidim hi. Topa sungah kong it Zo hun tawi lia le tangte khempeuh na damkim ciat uh hiam ci-in RVA Zomi Tedim Tongluan Pasian thu tangkona Zoom panin vai kong dawn masa hi. Tuni culture knowledge tawh kisai-in keimah Sia Bernard Lian in han lungciam khawm ni thulu guanin kong tangko nuam hi. Leitungah minam tuamtuamte in amau pau ciat zui-in paunak a neih tek mah bangun ei paunak sung pan inn gua hah lo, gam gua hah cih mah bangin I bulphuh ding Topa kammal Lungdamna Johan Lai Siangtho lian 17 a neu 11na ah, amaute zong pumkhat a suah nadingun thu kong ngetsak hi, ci-in Topa Jesu in a Pa Pasian kiangah a thumna ahi hi. Mi khat peuhpeuh in a nu a pa le innkuanpih, sanggam laizomte, tua zawhteh khua le tui le pawlpi mite, tuate sangin midang khat puahzaw, kemzaw, itzaw, ngaizaw, belzaw ahih man gamtatna man lo mite ci-in i pu i pate in gen uh a, tua bang mite inngua hah lo, gamgua hah ci-in mawhsakin thu kihilhna in a na zang ngeungeu uh hi. Innkuan sung panin ki-itna, kipatcilna, kampau mukpau theihcilna, nek le dawn nekcilna zungpi ahi hi. Tua ahih manin mi khempeuhte in ama innkuanpihte it pen, vei pen, khual pen, don pen, deihsak pen ding uh a man ahi hi. Ei Zomite ngeina lian mahmah khat in neih khempeuh tawh inn lamin an le tui bang a lim ne zo lo zawzen liangzah dongin inn le lote a deihte i hi hi. Tua ahih manin Kawlte i paunak tawh hong kilehbulh a, Sawani hong hi lo zaw in ei a pen Niwat Sayi hong hi bilbel mawk hi. Nuntak khuasak ziate hong kibang ngiat lo pah mawk hi. Ei Zomite in i tu i tate khang a dingin inn lam khol, lo lei kholte i hih man, inngua a hah masate i hi a, Lai Siangtho gen bangin na pumpi na it mah bangin na u na naute na it in cih thu pen a semkhia pahte i hi hi ci-in ah i kiphawksak nuam hi. Mihing khat in pianna khua le tui i nei ciat a, tua ahih manin nopna dahna hun hong tun ciangin khua le tui le pawlpi mite mapang loin bangmah a piang thei het lo thu khat ahi hi. Ei Zomite in Khuado hun ciangin a hun a ni ding khuazang buppi kithukimna tawh kipsakna a neih mah bangun omkhawm nekhawm dawnkhawm liailiai i hih man i ki-itna i kingaihnate hong khangsak a, kidonna, kikepna, kikhoina, nopna dahnate dongin hong lian semsem khempeuh ah hong kithutuaksakin khanglui upate in nekkhawm limin puakkhawm zang hi a na cih pen a man mahmah a na hi gige hi. Koi gam koi lei, koi mun koi mual i tung phial zongin i minam pau kemcing zo den dingin thupi ka sa hi. Mihau miliante in a pau a ngeinate uh kui tungsakin ah thupi bawl uh hi. Tua bek tham loin i minam lai sinin puahphat kik leng bangzahin hoih ding hiam? Kemcing den zo hi mawk leng bangzahin thupi ding ahi hiam? Leitung nuntakna ah lai loin bangmah a piang thei om lo ahih manin lai nei kei mawk lehang khantoh nang a om thei vet lo ding ahi hi. Ei Zomite lai zong a beisa kum 100 val lai-in ABM Mission hong sem Khup Topa thupha hang tawh a hong piangkhia ahi hi. Ama tungah nakpi takin lungdamnate ka ko nuam hi. Lai hang tawh kipawlkhopna, kithutuahnate hong piangkhia in i minam lungsim, khua le tui sungah, pawlpi sungah a manpha mahmah thu le late ciapteh theihna i nei thei pah mawk hi. Kawlte in paunak ah note the thongsa the lung a cih mah bangin ah lai i thupitna hih bang dan a na genteh ahi hi. Leitungah mipilte in minam a ciapteh uh ciangin minam picing khat ahih nadingin kampau picing ding, lai nei ding uh le ngeina kician nei ding uh, hih thu nam thum teng tawh a na kipsak mah bangun mi khempeuh in ngeina ahi kitenna, nikten puansilhte, i ngeina lamte, sihna nopna ngeinate, zu kikholhnate, an nekkhopnate, sagawhna ngeina dante minam ciacin i neih tek hangin kibang kim het lo ahih man ei Zo minam ngeina pen cingtak mahmah le a hoih pha mahmah khat ahi hi ci-in ah i kiphawksak nuam lai hi. Ahi zongin tenna mun le gam tawh kizui-in minam dangte a zat loh phatmawh a om sam hangin ei pianpih minam ngeina mangngilh het lo a, ultungsakin a om mite in inn guahah masate i hih man lungdamhuai mahmah ding ahi hi. Tuhunteh leitung mun tuamtuam gam tuamtuamte ah pawi sim le pilna sin ah a zin kawikawite in zong i minam ngeina kithupisak mahmah ahih man i minam puante silh le ten, lam le lasakte mah tawh i minam puahin tawisang ciat ni. I gam, i pawlpi, i minam a khanto theih nadingin kipawlkhopna thupi-in a kisam mahmah khat ahi hi. Ei Zomite bilbel pen midang tawh i kibat theih lohna khat om a, tua in kipawlkhawm liailiai ding baih a sa lote i hi hi. Biakna lamah ahi zongin, leitung nainganyi lamah ahi zongin, lumuyi lamah ahi zongin, sibuayi lamah ahi zongin a kikhenkham baih mahmahte i hi hi. Ei ciat tekin kitheisak, hi kisa, nei zong kisa tek, pil zong kisa, siam zong kisa, kuamah thusim vet loh i hih manin i khantoh nading zah dongin i khangto thei kei hi cih thu tuni-in ah a thakin i kiphawksak nuam hi. Tua bang ahih man tua kipanin biakna thu hi taleh, leitung thu tuamtuamte hi taleh, ei Zomi nam le i gam, i pawlpi adingin kipawlkhawm a, nasepkhopna, kiniamkhiatna, kithumannate tawh vaihawmkhawm thei a, i han nakpi takin ah i hanciam phat mahmah ding i vaipuak lianbel ahi ci-in kong telgen nuam lai hi. Tua ahih man tuni i thubulphuh mah bangin i minam pau, i minam ngeina, i minam laite kipawlkhawm a, i sep kei mawk leh inn guahah lo, gam guahahte i suak kha ding hi. Sanggam Zovun tawi lia le tangte aw, Topa Jesu in a nungzuipite adingin a Pa tungah kilem kithutuak a pumkhat suah theih nading thu a ngetsak mah bangin, tuni ka thugen a za a ngai Zosuan tate khempeuh tungah telsiamna le minam itna i neih theih nangin han lungciam khawm ni. Topa Kha Siangtho in a tate ama deih bang dan zia-in thupha hong piak kim ciatsak ta hen. Ka lungdam. A ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.